Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jing mlam ni tơ̆ ba dŏ nao gai surah Al-Baqarah, mơ̆ng ayat 49 biah ayat 61. Wa'id, lan lĕ bơ, wa'id ni. Dan hơtao wĕ. Dan hơtao wĕ. Najjainakum. Najjainakum. Najjainakum ni kĭ. Kâo, Allah lĕ kâo hŭ ngă pơklah phung hơ. Ngă pơselamat phung hơ. Najjainakum nă. Kum ni phung hơ yơh ni. Najjaina nă. Allah lĕ kâo hŭ ngă pơklah phung hơ, ngă pơi phung hơ selamat. Selamat min mơ̆ng. Nă, mơ̆ng kĭ ala Fir'aun. Mơ̆ng kĭ ala Fir'aun, mơ̆ng Fir'aun dan kon tui ñu nă. Nă, kon tŏp ñu, nư̆ than ñu nă. Yasumunakum, yasumunakum nă kĭ. Ñu ngă pơi phung hơ mơ sa. Yasumunakum, yudhikunakum, ñu ngă pơi mơ sa. Mơ sa. Mơ sa. Arăm la. Yasumunakum, ñu ngă pơi phung hơ mơ sa. Su'a. Kĭ su'a ni, sekeyah keyah. Su'a ni, sekeyah keyah. Al-azab. Azab. Dia kâo ni yơh. Yudhabbihuna. Phung ñu nă sĭ. Phung hai, phung Fir'aun dan kon tui ñu nă. Sĭ, yudhabbihuna nă phung ñu sĭ. Yudhabbihuna nă phung ñu sĭ. Abna'akum, abna'a, nư̆ nư̆. Abna'a, nư̆ nư̆. Kum, phung hơ. Mă ni phung ñu sĭ nư̆ nư̆ phung hơ. Wa dan yastahyuna. Kĭ yastahyuna, ñu lui, ataupun ñu lui pơi tiu. Ha? Ñu lui, ataupun lui pơi tiu. Yastahyuna, ñu ngă pơi tiu, ataupun ñu lui pơi tiu. Nă, ñu lui pơi tiu. Mă ni ñu sĭ ôh. Ñu lui pơi tiu, nisa'akum, nư̆ kơmai, nư̆ kơmai phung hơ. Nisa'a nă, kơmai, kơmai, nư̆ kơmai, nư̆ kơmai, kum nă phung hơ. Wa fi. Ni, wa fi. Kĭ wa fi lan lĕ bơ. Wa. Tơlam. Wa fi dan tơlam. Fi nă tơlam. Zalikum. Zalika nă kĭ. Yau năn. Yau năn yơh. Năn yơh, kâo ni yơh, haza nă ni yơh, zalika nă năn yơh. Kum, phung hơ. Bala'un, kĭ bala'un. Să lơbong, bala nă să lơbong yơh, kông čăm lĕ bala nă, mă ni pô să lơbong yơh nă. Să lơbong. Min, kĭ min, mơ̆ng. Rabbikum, rabbi, pô. Kum, phung hơ. Ti thâo lu yơh. Azim. Kĭ pơgŏng. Azim. Bơ lĕ Allahul Azim. Pơgŏng. Phăt phăt pơgŏng. Ôkê. Wa id dan hơtao wĕ. Dan id nă, wa dan hơtao wĕ. Faraqna. Kĭ mă nă faraqna. Kâo hŭ, pô lĕ kâo hŭ blah. Blah jing dua nă. Yơh lĕ tơsĭ pơblah jing dua nă. Blah. Nă, blah. Yơh lĕ sĭ tơblah jing dua, yơh lĕ pô sơmkai blah jing dua nă, yơh blah yơh nă. Faraqnakum. Ni ni fasalna. Blah. Bikum, bi lang yơh bơ. Bi ni ti lang lĕ hŏng biă kĕ. Tơdah bi ni lang lĕ săm găp. Ti tŏ dan hơtao ti Bani Israel ti tŏ kâo hŭ blah tơsĭ pơi kơ phung hơ. Bi ni la, lakum. Bikum ni lakum, săm găp phung hơ, untuk phung hơ. Nă, bikum nă lakum. Săm găp phung hơ, untuk phung hơ. Al-bahra, kĭ al-bahra. Tơsĭ. Tơsĭ. Fa anjaynakum, fa ni kĭ. Maka ni yơh nă. Anjaynakum ni, kâo pơklah phung hư, kâo ngă brơi phung hư selamat, anjaynakum anăn. Kơ ni najjaynakum yua gơ̆ mơ̆n, najjaynakum, anjaynakum yua gơ̆ mơ̆n. Fa anjaynakum pơkă kâo, Allah pơselamat phung hư, kum ni phung hư. Wa dan, aghraqna, kâo ngă pơtơ̆ng, ngă pơblŭng ia anăn, ngă pơtơ̆ng ia anăn, ngă pơblŭng ia, ngă pơtơ̆ng ia anăn. Wa aghraqna ala Fir'aun, ih lĕ gang kông tui Fir'aun anăn, kŏn dŏp ñu, nư than ñu, gang kông tui Fir'aun anăn. Wa antum tanzurun, wa anei wao gĭt ni, wao hal gĭt ni. Wal hal, sedangkan phung hư ni ƀuh mta kŏ ƀơ̆ng yơh. Kyua lĕ Allah blah tơsĭ blei kơ Nabi Musa, ba phung Bani Israel đuĕ kăt tơsĭ bloh. Allah ngă brơi kơ Fir'aun tơ̆ng lăm ia anăn. Tơ̆ng ia untuk brơi kơ phung Bani Israel ñu ia ƀuh mta kŏ lĕ sơtrư ñu Fir'aun pô pơbinasa lăm ia tơsĭ anăn. Ƀuh lĕ wa antum tanzurun phung hư ba anăn. Phung hư ni hai pi ni ni. Phung Bani Israel ni. Ƀuh kông ia blŭng, ia tơsĭ blŭng Fir'aun dan than Fir'aun anăn hŏng mta kŏ ƀơ̆ng yơh. Ƀuh kơ wa antum tanzurun. Dan phung hư Bani Israel ƀuh hŏng mta kŏ ƀơ̆ng yơh, gơ̆ng blŭng ia Fir'aun anăn. Wa idh, Allah lĕ wa idh, ake kông kông ni. Dan hơdai wĕ. Hơdai wĕ. Allah đa ba hơdai wĕ, sebab Allah ni brơi rizki, brơi nikmat, brơi kơ angkŏ angkŏ ñu lu lơ phung Bani Israel lah. Neh, mtang sĭt kơ jê kha, mnư̆ mñŏ Allah ngă brơi phung ñu klah mơ̆ng Fir'aun ni, Fir'aun gui tăm tai ôh. Allah brơi ñu selamat mơ̆ng Fir'aun, mơ̆ kơ Allah blah tơdang Nabi Musa, mơ̆ kơ jư tŏng tơsĭ, tơsĭ tơlah jing dua bloh anăn, phung ñu đĭ kăt tơsĭ. Ti dua ni. Nabi Muhammad. Bloh anăn khan Bani Israel ha, Allah tŭ khan brơi nikmat phung ñu lu lu ni. Kơ angkŏ angkŏ ñu anăn. Kyua lĕ gơ̆ng gao ni ni, ñu jing dŏ ti zaman kơ zaman Nabi Musa tê. Tơdah lĕ Allah tŭ čri tơ khan brơi kơ phung Bani Israel ñu thâo hai. Nikmat Allah kông brơi kơ phung kơ angkŏ angkŏ ñu kơ mnư̆. Ƀuh nikmat anăn. Phung ñu ni, ti ñu wal glai lăm ƀô̆ lŏ ni, 40 thŭn. 40 thŭn anăn mnư̆ mơ̆ng nikmat Allah brơi kơ ñu, Allah ngă lui brơi ñu čang ngă sang ôh. Lui nao mơ̆ng lei lui tơ anăn mơ̆ng yơh. Lui čang phung ñu yơh. Bloh nao kơ ƀơ̆ng, hô čang tơnơ̆ čang bai ôh. Tăn tŏ mai, ăn măn nao pơsăn wa kông pô brơi Quran, kơ ƀơ̆ng ni hô skek skek ƀơ̆ng yơh. Ƀuh kơ, hô čang ngă kơ ôh, anăn pô đa lĕ, tơ hai, ƀuh hơi Bani Israel, tơ hai nikmat kâo ni. Sĭt kơ tê khan, ƀuh anăn ƀăng sa sa, wa idh ƀăng kơ, wa idh, tơ wĕ, wa'adna, wa'adna anei kơ, Allah lĕ kâo hô janji, hô sanya anăn, janji, sanya. Hô janji. Musa janji hŏng ai, janji Musa, Nabi Musa alaihissalam ni. Arba'ina, 40. Lailah, 40 mlam. Summa kơ, summa ni, lu ƀăng lu yơh ni. Hơdai mơ̆ng anăn. Hơdai mơ̆ng anăn. Summa, sa hơdai ittakhastum. Ha kơ ittakhastum. Phung hmư̆. Phung hư ni phung Bani Israel anăn. Phung hmư̆ ittakhastum. Phung hmư̆ al-ijla, ha kơ al-ijla ni nư lơmo. Al-ijla ni nư lơmo. Nư lơmo mĕt kôh anăn. Phung hmư̆ nư al-ijla nư lơmo. Min ba'dihi, min ni kơ hơdai. Hă? Min ni mơ̆ng anăn. Mơ̆ng. Ba'dihi hơdai. Hi ni, ñu nao mơ̆ng lei ni. Hơdai mơ̆ng Nabi Musa, hơdai mơ̆ng pô janji, sanya Nabi Musa đang nao tơm. Lơbĭ kông pô đang nao tơm anăn, ba hơkrŏm phung Bani Israel. Nao tơm hŏng pô, untuk pô tŭn kitab Taurat anăn. Ti tŭ anăn yơh anăn, Nabi Musa dŏ. Čă phung Bani Israel ñu dŏ ni, ñu hmư̆ nư kŏ, nư lơmo ni mĕt kôh ni, mĕt ngă jing pô kôh ni. Ƀuh kơ? Hơdai mơ̆ng phung hmư̆ nư lơmo, hơdai mơ̆ng Nabi Musa nao, ba'dahi ni, ba'dihi ni, hơdai Nabi Musa nao tơm hŏng pô anăn, bi lơbĭ pô sanya pô janji anăn. Wa antum zalimun, dan phung hư. Phung hư ni phung hai ni? Bani Israel. Wa antum, wa ni, wao hal yơh ni. Wal hal, sedangkan phung hư ni zalim hŏng ngă gŭ ƀeng. Zalim ñu pơ? Zalim apa ñu hmư̆ nư lơmo mĕt kôh anăn. Summa, hơdai mơ̆ng anăn. Afauna, kâo mơah brơi phung hư. Afauna anăn pô lĕ kâo hô mơah brơi phung hư Bani Israel. Phung hư kơ kôh pô hmư̆ nư lơmo mĕt kôh yơh hơdai mơ̆ng anăn. Kâo mơah brơi phung hư yơh. Ƀuh, summa afauna ankum, afau. Kăm ah brei ka phung hư, ăn kŭm anei phung hư. Mim ba'di dzalik, hơdai mơ̆ng anăn, ƀuh kơ? Hơdai mơ̆ng anăn mă anăn ñu phung kăm ah brei ka hư yơh, phung mơ̆ng anăn kâo anăn, hơdai mơ̆ng anăn kăm ah brei phung hư. Mim ba'di dzalik, hơdai mơ̆ng anăn. Untuk kơ, la'allakum, untuk brei phung hư, tasykurun, thâo syukur ŭn pun apă pô hă. Ƀuh, pô mơah brei kơ phung hư, kŏng phung hư ngă dosa anăn, ploh pô mơah brei kơ hư anăn, yua ŭn syukur, la'allakum anei untuk phung hư. Tasykurun, phung hư syukur ŭn pun apă pô hă. Ôkê. Wa idz, dan hơdai wĕ anei. Ataina, kâo hŭp brei. Ataina hŭp pơtăl brei, hŭp brei yua gơ̆ mơ̆n. Ataina pô lĕ kâo hŭp pơtăl brei Musa, kơ Nabi Musa alaihissalam, al-kitab. Kitab anei maksud ñu hai, kitab gĕ? Kitab Taurat anei. Wal Furqan. Dan nưh nĕk ti antara čhŏng dan ƀu iâu. Furqan anăn nưh nĕk ti antara iâu dan čhŏng. Nưh nĕk ti antara ƀu iâu dan ƀu čhŏng. La'allakum, lăng lĕ pơ kơ anei, phao kơ anei anei. Untuk brei phung hư, la'allakum tahtadun, hô hidayah, hô čai to ƀuh kơ, tahtadun. Pô brei tap Taurat brei phung ñu, untuk brei phung ñu hô hidayah, hô čai to ƀuh kơ. Wa idz, hơkĕ lăng bi idz anei, dan hơdai wĕ. Qala Musa, Musa hô lač. Nabi Musa hô lač anăn. Li qaumihi, li anei nao pă. Li qaumihi nao pă phung ñu, phung ñu anei phung hai? Phung Musa anăn. Nabi Musa lač nao pă phung ñu, phung Bani Israel anăn. Ya qaumi, wahai phung kâo. Ya qaumi, wahai phung kâo. Innakum, inna lăng lĕ pơ? Sbiă biă kum phung hư. Sbiă biă phung hư anei. Zalamtum, phung hư anei ngă zalim. Anfusakum, gup gup phung hư eng. Anfusa anăn gup gup, kum anăn phung hư. Bittikhazikum, sebab, ba anei lăng sebab, sebab mơ̆ng phung hư mơ̆. Nah, bittikhazikum sebab mơ̆ng phung hư mơ̆, mơ̆ gĕ al-ijla nư̆ lơmo. Mơ̆ nư̆ lơmo mơ̆ ngă jing pô kâo. Ploh nao, fatubu ila bari'ikum. Maka taubat wĕ. Fa anăn maka tubu anei taubat wĕ phung hư, myang phung hai, phung kâo mơ̆ nư̆ lơmo mơ̆ kâo anăn. Khŏm kâo anei Israel anăn. Ila nao pă bari'ikum, bari'i anăn gĕ. Khaliqikum, bari'ikum anăn pô phung hư, bari'i anăn khaliqi, kum anăn phung hư. Bari'i anăn pô anăn, mă anăn pô kum jing phung hư. Taubat, fatubu ila bari'ikum, maka taubat wĕ phung hư, wahai Bani Israel, nao pă pô phung hư. Ploh nao faqtulu anfusakum. Sebab anăn djă tŏm tai wĕ gup gup phung hư. Mă anăn ñu rahmat pô brei kơ umat drei anei ti ngă dosa ploh, ti taubat anăn slah yơh. Tapi umat Nabi Musa phung Bani Israel hai bi ngă dosa, taubat slah hŏ, djă păng tai gup eng. Djă tă kâo tă găn kơ mơ̆ng pô pơjuh dosa anăn. Ôkê, jing phung ñu trao, jing phung anei mă umat drei anei yun ƀuh kơ. Kơ anăn samăng taubat anăn slah yơh. Tơ phung ñu găn, djă tŏm tai phung ñu ƀuh anei. Taubat nao pă phung hư. Ploh nao phung Yêsu lĕ taubat djă pơ. Taubat anăn faqtulu anfusakum, djă tŏm tai kâo, tŏm tai găn. Ti zaman Nabi Musa anăn. Tŏm tai kâo, tŏm tai găn ploh nao ƀiă Nabi Musa anei ƀuh. Tai lu đei Nabi Musa tăt lơkâo tŭ ang pô anăn, pô tơh wĕ tŏm tai, pô tun mơ̆ taubat phung anăn. Jing faqtulu anăn gĕ. Tŏm tai, tŏm tai. Anfusakum gup gup phung hư eng nao. Dzalikum. Yua anăn yơh. Yua anăn gĕ ƀu tŏm tai anăn. Khairul lakum. Dzalikum sem, lebih sem. Khairul lebih sem. Lakum gĕ nao pă phung hư, samgăp phung hư, untuk phung hư. Inda rabbikum. Inda bari'ikum ti sisi, inda anăn ti sisi. Indi, ƀuh lĕ indi, indi kitab, kâo hô kitab anei yơh. Sĕ hô yơh indi anăn. Inda bari'ikum, bari'ikum anăn gĕ kơ anei anăn. Pô phung hư, mơ̆ng tơ. Fataba, maka pô kâo hô gĕ, hô tơdul mơ̆ taubat. Alaikum ƀuh kơ, hai bi phung ñu tŏm tai, phung kâo ñu pô. Allah tơdul mơ̆ taubat phung ñu yơh anăn. Fataba alaikum, maka Allah hô tơdul mơ̆ taubat brei phung hư. Innahu, sbiă biă pô anăn, hu anăn pô anăn. Huwa pô anăn at-tawwab, hơkĕ at-tawwab. Pô phŏt phŏt tơdul mơ̆ taubat, hô kăn dul anăn phŏt phŏt tơdul mơ̆ taubat. Ar-Rahim anei phŏt phŏt Nĕt kơnăm, hŏ kĕ nĕt năm soh anai phŏt phŏt nĕt năm. Pih pih nĕt năm hŏ yơh. Ôkê. Wa idh, ta hơtao wĕ. Qultum, phung hơ lač. Phung hơ anai phung hai anai. Bani Israel anai, tôm yang phung Bani Israel anai. Wa idh qultum, ta hơtao wĕ. Phung hơ. Phung Bani Israel, lač ya Musa, wahai Musa, lan nu'mina laka, lan anai kĕ phung kâo tim ta ôh, nu'mina laka, phung pă tơsĕt anai, lan nu'mina laka anai mơ̆n phung kâo ti hŭ či hơ ôh. Lan anai pă tơsĕt nafi anai, nu'min či, laka nao pă hơ, maknanya lan nu'mina laka, phung kâo ti hŭ či hơ ôh. Lan nu'mina laka anai, pă tơsĕt lĕ phung kâo hŭ či hơ ôh. Phung Bani Israel ñu lač Nabi Musa anăn. Ñu či ôh, ƀiă, ƀiă. Hatta, ƀiă tê. Hĕng gơ anăn, jơlan lĕ hĕng gơ anăn. Ƀiă tê, nara, hă kĕ nara. Phung kâo ƀuh. Ƀuh Allah. Ƀuh pô, jahroh, ƀuh pô hŏm ta kŏ anai ƀơ̆ng yơh. Khăn ƀĕ kơ phung či hơ̆ng hơ, phung hơ, khăn ƀĕ kơ ƀuh pô anai kơ mơ̆ kơ či. Ñu yơh Nabi Musa anăn anăn. Nara anai kĕ hĕng gơ phung kâo ƀuh, ƀiă phung kâo ƀuh Allah. Jahratan, ƀuh hŏm ta kŏ. Jahratan anai iyanan, gơ̆ lĕ iyanan. Ƀuh čơƀai lĕ ƀuh hŏm ta kŏ, čăm lĕ ƀuh hŏm ta kŏ anai yơh. Ƀuh hŏm ta kŏ. Fa akhazatkumus sa'iqah. Sebab phung ñu dŏ ƀuh hŏm ta kŏ anai, fa anai iâu sababiyah anai. Sebab ñu anăn yơh, fa akhazatkum. Ha, wĕ fa akhazatkum anai, as-sa'iqah, ča kĕ iâu lĕ pui ñu lĕ ngŏ ngĭ mă ñu čhap phung anăn mơ̆ng yơh. Hai ƀiă lĕ phung ñu djơ̆ khăn ƀuh pô anai, tu sa ôh anai. Ñu lač ñu či Nabi Musa ôh. Phung kâo či hơ ôh Musa, ƀiă lĕ phung kâo đĕ ƀuh pô hŏm ta kŏ. Ƀuh pô biă hŏm ta kŏ đĕ kâo či phung hơ. Hai ƀiă ñu lač anăn pô ñu plĕ pui ngŏ ngĭ mă, ñu khuh ƀơ̆ng phung anăn mơ̆ng yơh. Ha, sa'iqah anai pui, pui, narun. Narun anai ƀuh pĕng kơ anai, narun minas sama, pĕng kơ anai anai. Yơh pĕng kơ anai ƀuh kơ. Pui mơ̆ng ngŏ ngĭ mă. Ñu ƀơ̆ng phung, ñu khuh phung anăn mơ̆ng yơh anăn. Wa antum tanzurun. Dan wal ha, waw anai, waw kĕ anai, waw haliyah anai. Anai sedangkan phung hơ ƀuh hŏm ta kŏ ča pui ƀơ̆ng anăn. Anai tê anai gơ̆ng ñu anai yăm jai anai. Hai ƀiă lĕ phung ñu khăn djơ̆ ƀuh pô anai, tu sa ôh anai. Čang pô ñu plĕ bla, ñu plĕ pui, pui ñu ƀuh phung ñu. Ƀuh ƀơ̆ng phung ñu. Pluh phung ñu anai djơ̆ ƀuh hŏm ta kŏ lĕ ƀơ. Djơ̆ ƀuh lĕ pô ñu plĕ ƀơ̆ng ha krăm anai ƀơ̆ng pluh, lĕ krăm ka ƀơ̆ng ôh anai. Čang ƀuh krăm tai pluh, krăm ñu tai anai ƀơ anai. Ƀuh kơ, plĕ ñu djơ̆ ƀuh gơ̆ ñu, plĕ ñu ƀuh kuasa pô. Djơ̆ hŏm tai ha ƀơ̆ng gơ̆ anai, ƀơ thâo kơ hŏm tai ha ti ƀuh kơ. Čang pô ñu plĕ ha ƀơ̆ng tai ha gang, ha ƀơ̆ng dua gang, ƀơ̆ng dua gang, gang dua tiŭ tơ djơ̆ ƀuh anai. Ƀuh kơ, ƀiă hŏm tai, ƀiă pih anai. Pluh teng anăn pô ñu ngă ƀơi tiŭ kô̆. Ñu tiŭ kô̆ ha ƀơ̆ng ha gang. Ñu tiŭ kô̆ ñu ƀuh mơnuih hŏm tai kơ tiŭ gơ̆ mlai anai. Čang ñu ƀuh pô ngă tiŭ gơ̆, gang ti dua ñu ƀuh gang ti klâo tiŭ gơ̆, pluh gang ti klâo ñu ƀuh gang ti pă, thâo tiŭ anăn kơ. Tu anăn ñu anăn ka či ôh kơ. Ñu khăng kŏ ñu tu anăn ƀuh kơ. Anăn pô lĕ anai, ñu lač anai. Wa antum tanzurun, pô ƀuh hŏm ta kŏ mơ̆ng yơh, ƀuh hŏm ta kŏ lĕ, ƀuh hŏm tai, hŏm ta kŏ, mnăp mnăp hŏm tai mơ̆ng yơh anăn. Pô ngă ƀơi ƀuh tiŭ gơ̆, mnăp mnăp hŏm tai mơ̆ng yơh anăn. Pô tơ khan ayat anai, Quran anai pô tuăn ti zaman Nabi ôh anai. Ƀiă khan hŏng Bani Israel dŏ ti zaman Nabi, tơbiă khan ŏng kŏ ŏng kơt, gơ̆ gao ŏng kŏ ŏng kơt ñu đe, djơ̆ đe ŏng kŏ ŏng kơt hơ đe. Nĕ măt pô ƀơi tu lai, pluh tu anăn ñu phung ñu dŏ kơmlah dŏ čang pô kơ. Ôkê. Anai narun minas sama ƀuh lĕ kơ anai yơh, ƀuh mpeng anăn. Pui mai mơ̆ng ngŏ ngĭ mai. Pui mai mơ̆ng ngĭ mai. Wa antum, dan sedangkan phung hơ, phung Bani Israel, tanzurun, ƀuh hŏm ta kŏ, ča pui ƀơ̆ng phung hơ anăn. Ƀuh pô lĕ summa, ƀuh kơ. Summa hơtai mơ̆ng anăn. Ba'asnakum. Hă kơ ba'asnakum anai, ahyaynakum. Kâo pơdip phung hơ wơ̆, ahyaynakum anai. Kâo ngă ƀơi phung hơ tiŭ ha ƀăng gơ̆. Ulama tafsir lĕ, Allah ƀơi phung ñu mtai klâo gai klâo mlam. Mtai klâo gai klâo, mtai anai mtai biă mơ̆ng anăn. Hŏ kĕ ngă slăp ôh anăn. Mtai biă klâo gai klâo mlam. Hŏ kĕ wơ̆t gai ôh anăn. Pluh mtai ha ƀăng ha gang, ha ƀăng ha gang, untuk ñu pô ƀơi ñu ƀuh kuasa pô anăn kơ. Pluh, ƀuh anai pô lĕ summa ba'asnakum. Hơtai mơ̆ng anăn kâo ngă ƀơi phung hơ tiŭ anai. Phung kơ mtai kơ anai anăn. Ngă phung tiŭ, min ba'di mautikum, min ba'di hơtai mơ̆ng mautikum, hơtai mơ̆ng phung hơ mtai anăn. Ôkê, min ba'di hơtai mơ̆ng mautikum, phung hơ mtai anăn. Maut anai, maut anai, kông tơ mautikum. Maut, mautikum. Hơtai phung la'allakum, untuk ƀơi phung hơ, ƀuh kơ, kông kông yơh, tashkurun, syukur un puna pă pô. Pô ngă pui mtai, pô ngă pơtiŭ kơ. Pô săp tu anăn anai, ñu ka či ôh kơ ƀuh kơ. Yơh, mơnơ̆ng mơ̆ng anai măt pô brơi phung ñu kơ anai. Wa zallalna. Hơget wa zallalna anai pô ngă brơi lui brơi phung ñu. Năm lĕ kơ lui kơ. Kơ yua lĕ pô brơi bla phung ñu anai pô rơbâo glai tơngŏ dunia, tơngŏ ƀô̆ lŏn tơm thŭn 40 thŭn. 40 thŭn yơh anai, khĭn ê ñŭm. Pô đang Nabi Musa mơ̆ kơ čư, tŏng ngŏ boh tâo anai ĕp čah mai, 20, 12. 12 kŏ ê anai anai. Ha krŏm atâo ha kŏ bilah anai ñŭm ha kŏ ê, ha kŏ ê, brơi ñu čơnen kâo čư. Mă kơ anăn wơ̆t čang tơnơ̆ čang kơ ôh kơ ƀơ̆ng wơ̆t. Ha. Ƀuh kơ? Lui wơ̆t năm lĕ kơ pô ngă lui brơi kơ ñu anai. Lui wơ̆t. Ƀuh kơ? Ƀuh pi anai anai pô anai, wa zallalna anai. Ƀuh kơ? Than ha thâo wĕ, ha than. Phung kâo Allah laĭ than kâo ngă brơi lui. Alaikum, đơ̆ng ngŏ phung hơi. Phung hơi anai. Phung Bani Israel anai. Tơtŏ phung ñu tơwăl glai 40 thŭn anai. Ƀuh kơ? Kơ yua lĕ Allah pơđai ñu tơmơ̆ Baitul Maqdis anai, tơmơ̆ nao hŏng kŭ kŏ, hŏng bi gŭp anai. Ñu tơmơ̆ anai, ñu ƀe kŏ, ñu ƀe tŏ tơmơ̆ tơlâo wơ̆t. Ñu kơ ê ngă ñu phưn ñu anai. Ta tơmơ̆ kŭ kŏ, tơmơ̆ hŏng, tơlơi čăm tơmơ̆ hŏng khusŭ, tơmơ̆ hŏng bi gŭp anai. Ñu ƀe tŏ ñu tơmơ̆ tơlâo wơ̆t. Ƀuh kơ? Čơ̆ng pô ngă brơi phung ñu wăl glai tơngŏ dunia anai 40 thŭn. Kăn 4 thŭn anai, wăl glai soh thâo kơ nao kơ lĕ ôh. Thâo nao kơ lĕ kơ lă ôh. Nabi Musa kơ dŏng ñu anai, phung ñu anai 40 thŭn. Dŏng gao anai 40 thŭn. Hơ̆, Nabi Musa dŏng gao wăl glai kơ Nabi yơh. Tapi phung ñu dŏ kơ Nabi Musa lĕ kâo brơi. Ƀuh kơ? Khĭn hŭ ê lĕ kâo brơi ê. Khĭn hŭ lui brơi lui. Khĭn hŭ manna wa salwa. Khĭn hŭ ê ñŭm ê, ñu mưn ñu ngi ya anai pô brơi ñŭm. Khĭn hŭ lŏ bơngi pô brơi, salwa anai, ulama lĕ lŏ bơngi yâo lŏ wă kơ anai. Ƀuh kơ, wa zallalna alaikum anai. Kâo ngă brơi phung hơi lui Bani Israel. Al-ghamam, ƀuh kơ, ghamam anai kơ eh ngĭn. Čang brơi lui phung ñu. Ƀuh kơ. Čang ngă phung mơ̆ eh ngĭn ngă čang brơi lui phung ñu ƀuh yơh. Ghamam anai kơ eh ngĭn anai. Eh ngĭn. Mệt đei. Kăn mệt đei. Eh ngĭn kâo yơh kơ. Eh ngĭn čang lui anai. Wa anzalna, than kâo hŭ pơtrŭn. Ƀuh kơ? Alaikum tơngŏ phung hơi. Phung hơi phung Bani Israel. Al-manna, al-manna anai. Čơnih ê ñŭm bơngi yâo ya anai anai yơh. Ñu mưn ñŭm anai čiet yâo ya anai anai yơh. Ƀuh kơ? Wa salwa, than ha čơnih kơ lŏ bơngi yâo lŏ wă anai yơh. Sĭt kơ čă kơ lăng. Al-manna lĕ bơngi, lĕ ê ñŭm bơngi yâo ê anai lĕ năng kơ hŭ kơ. Wa salwa lĕ ha čơnih kơ lŏ bơngi yâo lŏ wă anai. Čem wă anai păng čem wă mơ̆n anai. Ha, wă ƀuh kiăng tơ nao wă. Ha. Ƀuh kơ ƀuh pi anai kơ. Lui pô ngă brơi skĕč yơh. Plŏh nao, ča đăp ñŭm đăp ƀơ̆ng anai pô trŭn brơi skĕč yơh. Hŭ čang tơnơ̆, čang ngă ƀơ̆ng kơ mlai. Ƀuh kơ. Ha. Plŏh pô laĭ kulu ƀơ̆ng wĕ phung hơi, phung hơi anai, phung Bani Israel anai. Ƀơ̆ng wĕ phung hơi, min tayyibat, ča ha rizki sem sem, rizki halal halal lah. Ƀơ̆ng nao. Ma razaqnakum, mơ̆ng hơget kông, ma hơget, razaqnakum, kâo hŭ brơi kơ phung hơi. Razaqnakum, ƀuh ƀuh mimma razaqna anai anai. Ti pai plŏh yơh, rizki kông kâo brơi phung hơi. Wa ma zalamuna. Phung hơi, ma anai pă lĕ sĕ đei, phung hơi tiu ngă zalim kâo jing ôh. Wa ma zalamuna, phung ñu. Phung ñu, phung Bani Israel anai, tiu ngă zalim anai kơ kâo jing ôh. Walakin, tơtapi anai, walakin, tơtapi. Kanu mda yơh phung ñu, phung hơi, phung Bani Israel anai, anfusahum yazlimun. Phung ñu ngă zalim ti gŭp phung ñu eng mơ̆n. Mda yơh, kanu anai mda yơh. Čang yơh mda yơh. Anfusahum, gŭp phung ñu, yazlimun. Kông ñu kơ ngă zalim. Mơ̆ anai phung ñu ngă zalim, pô jing ôh pô laĭ, tapi phung ñu ngă zalim ti gŭp phung ñu eng mơ̆n. Anai pasa peng anai anai. Najjaynakum anai kơ. Ƀuh kơ najjaynakum, najjayna aba'akum ƀuh kơ. Nư pi anai khĭn nư phung hơi ôh. Mă anai nư ŏng kŏ ŏng kơt phung hơi tê. Sabab ayat anai pi anai, ayat anai pô trŭn ti anai zaman Nabi ôh anai. Plŏh gơ̆ ngă anai pô čơrita mơ̆ng zaman Nabi Musa kơ. Hŏ kơ nư phung hơi Bani Israel tŏ ti zaman Nabi ôh anai. Ƀuh pi anai anai, najjaynakum, najjayna aba'akum. Yah phung hơi, ŏng kŏ ŏng kơt phung hơi tê. Ha, zaman Musa pô mơ̆ čơrita khan gơ̆ ŏng kŏ ŏng kơt ñu brơi kơ phung ñu păng anai anai. Ŏng tŏ brơi phung ñu mơ̆ kơ insaf phung ñu tơmơ̆ Islam anai. Yastahyuna nisaakum, phŏng ñu ngă lui kơmai kơmai phŏng hơtiŭ. Mă anai lơkai nơ lơkai đih pui mai, ñu sĭ kui mtai. Kơmai đih pui lu, đih pui nơ hŏ nơ lơkai ñu sĭ kui mtai, hŏ đih pui hŏ nơ kơmai, ñu lui bai tiŭ ntŏ ƀăm rơ phŏng ñu. Kơ lui bai tiŭ so so anai. Ñu gơ̆ ngao ñu anai, ñu hơsĭt mĕ hŏ ñu mta gơ̆. Phêrô ñu đih pai ƀôh pui ñu biă mai mơ̆ng Baitul Maqdis mai pui ñu biă kơ anăn mai đih pai ƀôh pui mai. Plŏh nao đa kô dai, koh pai ñu anai lĕ kơ đih pai ƀôh pui ñu biă Baitul Maqdis mai anai. Gơ̆ ngao ñu pơ, jơ̆ng kô dai ñu hă Palestine ôh, Baitul Maqdis anai. Jơ̆ng kô dai koh lai. Ƀon să hơ, gai hơ anai, akan jlơh ti tơngen Bani Israel yơh. Jơ̆ng Phêrô ñu biă, ñu biă hơkŏm lai blai kơ nơ, kơ lơkai đih pui mai, ñu sĭ kui tŏng pih. Blai kơ nơ kơmai đih pui mai, lui tiŭ. Ntŏ kơ, ntŏ ƀăm rơ. Yơh sĭ bih hai ngă pă hai ngă ƀăm rơ ƀô̆ kơ. Sĭ bih anai, bih lơkai anai, bih lơkai hai ngă pŭ gai. Thế nên nó sĭ lơkai lŏ bih, sĭ lơkai đih pui, sĭ lơkai đih pui mai sĭ anai, bih lơkai ngă đih pui. Hŏ bih mlih ngă pŭ. Plŏh nao gang gang kơ ngă pŭ hŏng Phêrô nao khan lai. Lơkai bih lơkai ngă pŭ yơh ngă yơh pơ wơ̆. Jơ̆ng Phêrô nao slih, slih yơh ƀôl wơ̆. Tep đơ mơ̆ng anai nao. Ha thŭn sĭ, ha thŭn lui tiŭ. Nơ lơkai lai đih pui ti thŭn 2024 ôh ta hŏ. Sĭ. 25 lui ñu. Ntŏ mpiơh mơ̆ mơnuih mă ngă pŭ, hă hai ngă pŭ. Tơ anăn. Ôh leh anăn Nabi Musa, Nabi Harun anai tơ ai, biă kơ? Tơ biă gơ̆ng lĕ bahasa mơ̆n pŏk tah tah kơ anai. Tơ ai. Nabi Musa đih pui mai čăm thŭn sĭ kui. Plŏh Nabi Harun đih pui mai čăm thŭn sĭ kui ôh jơ̆ng klah gŭp anăn anai. Ƀô̆ kơ gơ̆ ngao ñu anai, jơ̆ng ñu sĭ, nơ lơkai, plŏh nơ kơmai ñu lui tŏ tiŭ anai. Kơ soh mơ̆ng ñu mơ̆ng gơ̆ ngao ñu mai yơh anăn. Jơ̆ng ñu bai ƀô̆. Ƀô̆ kơ yastahyuna nisaakum anai, ƀô̆ kơ yastabqunahun. Phŏng ñu lui, hŭn hŭn nă kơmai nơ kơmai nơ kơmai phŏng đih pui anăn anai. Lĕ khĕt mah ntŏ kơ, ntŏ ƀăm rơ phŏng ñu. Ôkê? Ntŏ ngă lĕn phŏng ñu. Wal imtihan, imtihan ntŏ kơ ngă pă pila, ngă pă hina, tăm ngă pă hina anăn. Pơđaư nao, ngă hina nao, ƀô̆ kơ, ngă pap, ngă kơ nao. Balaun. Ikhtibar, să lơƀong. Faraqna bikumul bahr, Allah lĕ kơ blah tơsĭ bai phŏng hơ, fasalna lakum ƀô̆ kơ. Bikum ih, lakum ih jơlang kơ anai anai. Mă nao kơ pơblah bai phŏng hơ al-bahr. Sĭ. Wa ja'alna tăn kơ jơ̆ng fihi tơsĭ anăn anai, turuqan jơlan jơlan, yabisah jơlan jơlan kŏng thâo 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 anai. Li uburikum ntŏ phŏng hơ pă kăt. Ôkê? Li uburikum ntŏ phŏng hơ pă kăt. Faraqna anai kăn ngă bai tao. Ngă bai čơlah. Sĭ ntŏ găm gŏ anai ôh anai. Blah anai čăm yơh blah anai ôh, ngă bai čơlah, ngă bai blah yơh gŏ anai. Blah čơlah yơh gŏ anai. Ittakhaztum, ittakhaztumul ijla, ƀô̆ kơ. Phŏng hơ mơ̆ nơ lơmo anai, ma'budan ngă jơ̆ng pô, ƀô̆ kơ. Ngă jơ̆ng ma'budan anai jơ̆ng pô. Ngă jơ̆ng pô kâo anăn anai. Lakum samgăp phŏng hơ, ntŏ phŏng hơ, min dunillah kơ gai mơ̆ng Allah. Al-kitab, ôkê, al-kitab anai, At-Taurat yơh anai. Al-Furqan, mă nao Furqan anai, al-fariq bainal haqq wal batil. Mă nao nơh nĕk tơ antara pŭ yao tăn pŭ čŏng. Faqtulu anfusakum anai kơ, ƀô̆ kơ, bi an yaqtula ba'dukum ba'da, bai kơ phŏng anai mtŏm tai gao, mtŏm tai găn, ƀô̆ kơ. Yaqtulu, yaqtula, bi an yaqtula ba'dukum ba'da, mtŏm tai gao, tai găn. Jahratan anai kơ iyanan, ƀô̆ kơ. Jơlan kơ anai anai, ƀô̆ mta kŏ. Sa'iqah, kŏng jơlan kơ anai, narun minas sama. Sa'iqah mă nao ñu narun minas sama. Pô plĕ pui mơ̆ng anai mơ̆, ƀơ̆ng phŏng ñu mơ̆ng anai. Al-ghamam anai, mă nao ñu as-sahab, eh ngĭn. Eh ngĭn. Al-manna, ƀô̆ kơ, syai'un yushbihu as-samgha. Mă nao ñu, ha jenis makanan plŏh nao ñu yao kơ găm kơ, găm, ƀĕt lŏ anai, yao găm kơ. Yao kơ, yao găm anai. Ƀô̆ kơ, keo čah jơmơ̆ mă tao anai. Yao kơ, găm anai. Mă nao ñu lĕ, al-manna anai, ñu khĭl. Yao kơ găm, yao anai, ƀô̆ kơ tơlơi anai kơ anai sơnăng păng anai. Sebab man anai ñu mă nao čơƀai ôh tăn phĕ lu ulama lĕ anai anai, ƀô̆ kơ. Syai'un, sesuatu ataupun makanan, ñŭm, yushbihu ñu yao, ñu yao kơ, ñu yao iĕ nao yao găm ñu, tapi ñu sĕ sĕ anai anai yơh. Kăn găm ôh nao găm ƀơ̆ng ƀơ̆ jơ̆ng. Ƀô̆ anai tŏ mơ̆ hŭ kal asan anai. Ta'muhu kal asal, makna ñu mâo sa ñu anăn. Mâo sa kơ al-manna anăn yâo kơ ia anei mơ̆ng ia. Kơ lĕ manna anei ha jơnih mñŭm yâo kơ ia anei thâo păng ia. Ha, ia bơngi mâo sa ñu yâo kơ ia anei. Ƀuh ia anei pô trŭn mñŭm brei skĕč mơ̆ng ia anei. Yâo ia kô anei ia, ulama. Pô trŭn mă ñu pô ñu jơ̆ng ia anei anei, mñŭm mơ̆ng ia. Ơ čang nao sŏ nao kơ. Ƀuh kơ. Pluh anăn as-salwa anei, tayrun, jơnih čĭm, yushbihu suma anei, jơnih čĭm pluh lŏ ñu bơngi yâo čĭm wă anei yơh. Kông tê laĭ mơ̆ng anei nă. Ha, yâo čĭm wă anei yơh. Yushbihu anei yâo. Yâo gạo, sđing gạo anăn nă. Mơ̆ng jơlang anei pluh kơ. Sa kơ anei lăng pă bi snăng păng. Jơ̆ng ayat 49. Allah laĭ, "Wa idh najjaynakum min ali Fir'auna yasumunakum su'al adzab, yudzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum azim." Yơh mơ̆n, ayat 49 nă, kăn 48 ôh. Yơh nă. Dan hơdai wĕ nĕ măt kâo Allah anei. Allah pđaŏ bai phung Bani Israel hơdai wĕ nĕ măt kâo anei. Wơ̆ hơi Bani Israel. Nĕ măt kơ, ti tŭ kâo hŭ pơklah phung hơ̆ mơ̆ng kon tui Pharaôn, kông phung ñu ngă kơiah ti phung hơ̆, jơnih ƀu ngă kơiah. Ôkê. Phung ñu sĭ nư lơkai phung hơ̆. Dan phung ñu ƀiơh nư kơmai phung hơ̆. Ôn tŏ ngă hơlĕn hơlă ƀơmrơ phung ñu. Păng, thâo păng mơ̆n, tên mơ̆n anei. Dan dơlăm ƀu pơklah phung hơ̆ mơ̆ng kơiah kơiêng Pharaôn anăn, ha sa sa lă ƀong kông phŭt phŭt pơkŏng mai mơ̆ng pô phung hơ̆. Pô brei phung ñu klah mơ̆ng Pharaôn tơm tai anăn, ntŭk pô sa ƀong phung ñu anăn, kơ phung ñu sukut ŭt ƀu nao pă pô kơ ôh. Anăn nĕ măt ti sa anăn kơ pô pơklah phung ñu mơ̆ng Pharaôn. Nĕ măt ti sa. Đe sa nĕ măt anei ơ jơ̆ng kon Yahudi anăn ti tŏ Nabi mai plei Madinah, yơh phung Yahudi ñu ơ anăn. Ơ kơ Asura anăn. Pluh Nabi yơh kơ phung hơ̆ ơ anei, ơ gơ̆ng kơ. Phung kơ ơ sukut nao pă pô, ŭn ƀu nao pă pô, gai anei yơh kông pô ngă, gai Nabi Musa anei klah mơ̆ng kơ, mơ̆ng Pharaôn. Phung kơ ơ, pluh Nabi lĕ phung kâo anei lĕ pĕ hŭ hă ơ jơ̆ng phung hơ̆ anăn kơ. Jơ̆ng Nabi đơ ơ gai Asura ƀuh kơ. Pluh Nabi khăng lĕ yơh lĕ kơ ti hŭ thŭn nao gai kơ ơ gai ti sơmlăm kơ. Anei gơ̆ng anei yơh, anei gơ̆ng klah sĭ yơh. Kon Bani Israel hă kon. Či kon Bani Israel ngă ƀơmrơ kon ñu mơ̆n, ñu ƀu gơ̆ng ngă anei nă. Ñu ăm anei. Hâo ƀi yơh, hâo ta mjăt nao kăn ta ƀiơh tŏ plei, msĕ tŏ Egypt. Ôkê. Ayat 50, "Wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun." Makna ayat anei, dan hơdai wĕ nĕ măt kâo Allah anei, khăng kơ anei. Wơ̆ hơi Bani Israel. Nĕ măt kơ ti tŏ kâo hŭ kơ blah tơsĭ jơ̆ng jơlan ôn tŏ brei phung hơ̆ kơpă kăt. Nĕ măt ti dua yơh anei. Tơbloh kâo hŭ pơklah phung hơ̆ mơ̆ng kon tui Pharaôn. Dan kâo pơkơtơ̆ng kon tui Pharaôn anăn, kơtơ̆ng lăm ia anăn. Hai ƀiă lĕ kon Bani Israel ñu pă phŭt sĭ nao, Allah ngă brei ia sĭ anăn. Ñu tơ̆ng, ñu gŏm, ñu lŏm, ataupun ñu đŭng kon Pharaôn dan kon tui Pharaôn kơ. Sedangkan ƀuh kơ. Anei kông jơlĕ ƀâo hal. Sedangkan phung hơ̆ Bani Israel, iĕ ƀuh hŏng mta kŏ mơ̆ng ia. Pô brei ia ƀlŭng iĕ ƀuh mta kŏ. Pơkă ñu ji nă, tui ñu ji nă. Ayat 51, "Wa idh wa'adna Musa arba'ina lailatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun." Makna ñu laĭ, dan hơdai wĕ, wơ̆ hơi Bani Israel. Đa tơ kông kông anei. Nĕ măt kơ, ti tŏ kâo Allah hŭ janji hŏng Musa alaihissalam, 40 mlam. Ôn tŏ kơ, ôn tŏ pơtrŭn Taurat hidayah brei phung hơ̆. Ôn tŏ trŭn tap Taurat, ôn tŏ hidayah brei phung ñu anei. Kơ yua kơ Allah pơtrŭn Quran, ôn tŏ hidayah brei kơ phung gang Islam, gang mukmin anei. Hơdai mơ̆ng anăn ƀuh kơ. Hơdai mơ̆ng Nabi Musa nao mơ̆, nao tŏm janji Allah anăn. Phung hơ̆ mơ̆ nư lơmo ngă jơ̆ng pô kơkoh, ƀuh kơ. Nabi Musa dŏ, ñu dŏ mơ̆ nư lơmo mơ̆ kơkoh. Ti ƀing kông Musa alaihissalam ti hŭ dŏ anăn, mơ̆ nư lơmo mơ̆ kơkoh anăn. Sedangkan gang gang kông zalim, nă? Sedangkan phung hơ̆ gang gang kông zalim, sebab hŏng kơ kơkoh nư lơmo anăn. Kơ jing zalim, laĭ Musa mơ̆ nư lơmo mơ̆ kơkoh anei yơh. Plŏ Allah lĕ, "Summa afauna ankum min ba'di dzalika la'allakum tashkurun." Ayat 52, makna ñu lĕ Allah hơdai mơ̆ng anăn kâo Allah hŭm ah brơi kơ phung hư. Untuk brơi phung hư syukur. Mơah yơh brơi kơ phung ñu thâo ŭn pô nô syukur lah, yơh tơgai wă Allah mơah brơi tơgai yơh ti sơbai tơ lô. Tơgai hŭ ka, tơgai hŭ thâo hă, lô tơgai tŭ sơbai ƀơh yơh. Lô tui anai Allah khăn čơƀah yơh lĕ Allah mơah brơi phung hư yơh anai. Untuk brơi kơ phung ñu syukur. Ayat 53, "Wa idh ataina Musal kitaba wal furqana la'allakum tahtadun." Makna ñu lĕ dan hơdai wĕ nikmat-nikmat kâo Allah, wahai Bani Israel. Ti tŏ kâo hŭ brơi kơ Musa alaihissalam kitab Taurat, kông kitab anăn ñu nơh nek ti antara ƀu iâu dan ƀu čŏng, untuk phung hư hŭ tơčai to nao mơ̆ng jơlan iâu wơ̆. Ayat 54, "Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikhazikumul ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwat tawwabur rahim." Makna ayat dan hơdai wĕ nikmat-nikmat kâo Allah, wahai Bani Israel. Ti tŏ Musa alaihissalam hŭm yai nao pă phung ñu laĭ, wahai kaum kâo, sơbiă biă phung hư hŭ ngă zalim ti gup gup phung hư eng. Yua kơ sebab hŏng phung hư mơ̆ nư lơmo ngă jơ̆ng pô kơkoh. Oleh sebab yua anăn, taubat wĕ phung hư nao pă pô phung hư, pơmơtai kâo eng wĕ phung hư. Nư ulama lĕ, Allah ngă brơi mơta phung ñu iĕ ƀôh, iĕ ƀôh. Sŭp anai iĕ ƀôh ôh, čăm lĕ iĕ pôm ê, iĕ ƀôh ôh anai. Pô ñu tă kâo tă găn ñu yơh. Ƀu pơmơtai gup phung hư eng anăn, lơbeh sem ti si si pô phung hư. Phung hư ngă yua anăn, phung pơmơtai gup ngă yua anăn anăn, Allah tơtŭn mơ̆ taubat phung hư ƀôh, tơl kha lĕ nikmat, umat tơgai anai pô đaŏ taubat. Pô tŭn. Pô nĕ taubat phung Bani Israel anai, yua tŏng pơmơtai gup eng mơ̆ anai. Kơ yua laĭ, sơbiă biă Allah anăn pô kông phŏt phŏt tơtŭn mơ̆ taubat, pô kông phŏt phŏt anet gơnam. Pô anai thâo pă čăm ñu anai. Ayat 55, "Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahra fa akhazatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun." Makna ayat 55, dan hơdai wĕ nikmat-nikmat kâo Allah, wahai Bani Israel, ti tŏ phung hư anai mơyai laĭ. Nah, ti tŏ phung mơyai laĭ yơh ƀơ. Wahai Musa alaihissalam, phung kâo ti hŭ či hư ôh. Ƀiă phung kâo iĕ ƀôh Allah hŏng mơta kŏ. Ôkê. Sebab phung ñu khĭn ƀôh Allah anăn yơh, čơkla kơ hŭ kơ hŭ klă phung ñu mơtai. Yua pui yơh lĕ mơ̆ng anai anai, čơkla pui anai, čơkla phung ñu mơtai anăn. Pui yua lĕ čơkla anai, ƀôh plĕ ngĭ mơtai. Sedangkan phung hư dŏ iĕ ƀôh, ƀu kơ, ƀu gơ̆ng gao anai, phung ƀôh gơ̆ng gao anăn hŏng mơta kŏ, ƀôh mơta kŏ mơ̆, pô brơi mơtai ƀơ̆ng hơgang, ƀơ̆ng hơgang. Plŏ hơdai mơ̆ng anăn pô pơtiŭ hơgang, ƀơ̆ng hơgang, ƀơ̆ng hơgang, plŏ iĕ ƀôh, čơƀah yua anăn lĕ kuasa pô anăn. Ôkê. Ayat 56 Allah laĭ, "Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun." Hơdai mơ̆ng anăn kâo Allah hŭ pơhơtiŭ phung hư wơ̆, ƀôh kơ, mơtai klâo gai kông ulama laĭ mơ̆ng anai anăn. Hơdai mơ̆ng phung hư, mơtai hŏng čơkla anăn. Untuk phung hư syukur. Pơtiŭ brơi mơ̆ng syukur tui tơlơi lĕ pôm, tui tơlơi anai phet, hŭ thet guă tơlơi ŭn pun phet anai. Yua kơ kơ guă thâo anăn. Tui anai mơtai plŏ yơh pô ngă pơtiŭ yơh anai. Plŏ thâo ŭn pun pô ôkê. Lĕ tui laĭ anai kơ. Khăn kŏ mơ̆ng zaman ŏng kŏ ŏng kơt mơ̆ng yơh. Anăn pô khăm yơh mơ̆ng kŏ ŏng gơ̆ng gao, gơ̆ng gao ŏng kŏ ŏng kơt ñu brơi kơ phung ñu păng anai. Untuk phung ñu mơ̆ sơnơ̆ng kơ thâo tơgai hai. Pô brơi nikmat tui tui anăn yơh ƀôh kơ. Tui anăn yơh anai ka thâo tơgai, ôkê, anăn. Ayat 57, "Wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna was salwa, kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun." Makna ñu laĭ dan hơdai wĕ nikmat-nikmat kâo Allah. Wahai Bani Israel, ti tŏ phung hư wơ̆ glai anai, wơ̆ glai 40 thŭn kông kŭt lăm kŭt a laĭ anăn. 40 thŭn. Kâo Allah hŭ pơjưng eh ngĭn čang brơi hơlui phung hư ƀôh kơ, wơ̆ glai hŭ sang lĕ dŏ. Dŏ kơ nao kơ laĭ. Allah ngă eh ngĭn čang lui brơi phung ñu. Dan kâo pơtkŭn brơi phung hư ê mơñum, ñu mưn yua kơ ê anai ƀôh kơ. Ñu mưn yua ê anai. Dan čim kông pơngi yua kơ wă ƀôh kơ. Čim pih pih pơngi yơh. Allah pơm yua čim yua kơ wă, ulama čim yua kơ čim wă pơngi. Ƀơ̆ng wĕ phung hư mơ̆ng makanan siam anăn. Ôkê. Kông kâo Allahu brei kơ phung hư anăn. Dan ti mta ôh phung hư Bani Israel ngă zalim mai pă kâo. Tơtapi phung hư ngă zalim nao pă gup gup phung hư eng mĭn. Nah, jing jĕ pai ôh hăm pơnah lai. Pô janji đa Nabi Musa hăng ba hăng Nabi Musa 70 gang kơ. Nabi Musa guah mơnuih siam siam kơ anăn. Lăm čơmnam 70 gang, lăm čơmnam phung Bani Israel anăn, lô. Allah pơđao Nabi Musa anăn, čơnha Nabi Musa anăn, janji Musa untuk trŭn ta Taurat anăn. Hơdai mơ̆ng 40, lăm ti 40 anai mơ̆ng Allah trŭn Taurat anăn. Pô Nabi Musa anai guah 70 gang nao mơ̆ng kâo. Gang siam siam ñu anăn. Ča phung anăn ñu kông iĕ ƀuh pô hŏng ta kŏ anăn. Phung anăn anăn. Phung kông nao mơ̆ng kâo anai anăn. Ôkê. Sebab anai ulama laĭ, kisah ulama laĭ anai, hơbĭ laĭ Allah ngă pai phung ñu mtai abih yơh. Mai sa anai phung Bani Israel ñu duah gơ̆ng ñu anai. Bab 70 gang nao laĭ, lĕ hĭ abih ƀuh mai anai. Tơl anai, jing Nabi Musa kơ hô lĕ kâo dŏ ang pô, pai kơ pô ñu ngă pai diu anai. Klâo gai klâo mlam ngă pai phung ñu diu anai. Ôtô pai tao, yơh lĕ mai mơ̆n bjai gang plai, ƀơi yơh tơlơi lĕ ba gang plai năp 70 gang, tơlăp mai ƀuh anai. Lĕ hĭ abih anai. Ôkê, jing tơlăp mai ƀơi, Nabi Musa lĕ kâo pai pô, pai phung 70 gang diu, blŭ mai păt, blŭ mai tao plai ƀơi anai yơh. Mơ̆ng anăn ñu lăm hơbĭ mơ̆ng 40 gai anăn nao, Allah trŭn yơh anăn. Čăp 44 gai, 40 mlam kông Allah janji, Allah trŭn Taurat. Taurat anai, kăn trŭn yơh Quran anăn, trŭn 23 thŭn Quran anăn, ƀăng sĭt, ƀăng sĭt anăn, tui gơ̆ng gao ñu anăn. Tui Taurat trŭn hơboh, hơboh anai ƀăng yơh. Hơboh anai ƀăng yơh, kăn trŭn ƀăng sĭt sĭt. Injil gai anai Taurat. Taurat anăn trŭn Allah trŭn pai Nabi Musa. Trŭn pai Nabi Isa. Tăp đah thâo ƀai yơh. Jing tơpai hăm pơnah la kơ. Wa idh, tan hơtao wĕ. Qulna, kâo hô laĭ. Allah yơh anai. Tao wĕ kâo hô laĭ. Kâo hô laĭ anăn pô phung Bani Israel anăn, udkhulu, tơmâo wĕ phung hư Bani Israel, tơmâo wĕ. Hazihil qarya, hazihi anai, anai. Anai, jing anai anăn, tih anai anăn. Anai. Hazihil qarya. Tơmâo plai anai, tapi ƀing anai maksud ñu anai, anai ƀuh mpeng anai. Al-Qarya anai Baitul Maqdis. Tơmâo săm ki Baitul Maqdis anai. Ôkê, Allah pơđao lĕ tơmâo Baitul Maqdis anai, yua kơ tơlơi laĭ mơ̆ng kơ anai đao tơmâo hăng kơ kŏ mơ̆ng, tơmâo pơ bia kơ, tơmâo kơ sô anăn, tơmâo. Pô lĕ tơmâo wĕ Baitul Maqdis anai, đao tơmâo săm ki anăn. Fakulu minha. Pluh anăn tơmâo anăn tŭ ƀơ̆ng anăn phŭn kyâo rizki tŭ lăm plai Baitul Maqdis anăn. Ôkê, fakulu ƀơ̆ng wĕ phung hư, maka ƀơ̆ng wĕ phung hư. Minha, minha anai ha nao mơ̆ng lai? Nao mơ̆ng qarya anai, nao mơ̆ng hazi qarya anai. Nao plai anai, ƀơ̆ng wĕ. Haithu shi'tum, jĕ pă pluh yơh anai. Ƀơ̆ng tui tai khĭn, haithu shi'tum raghadan anai. Ƀơ̆ng tui tai khĭn. Haithu shi'tum raghadan anai, ƀơ̆ng tui tai khĭn, ƀơ̆ng ki ƀơ̆ng anăn. Pluh anăn pô khan kơ anai. Wadkhulul baba sujjada. Khĭn ñu phung hư tơmâo săm ki Baitul Maqdis anăn, tơmâo hăng sujjada anai, jing lĕ mâo kăn tơmâo hăng sujud anăn, tơmâo hăng kơ kŏ, tơmâo hăng bia gup, tơmâo hăng khusuk. Tơmâo hăng ong gup anăn. Ôkê. Ñu tơmâo yơh anăn lĕ ulama lĕ ñu mơ̆ng ñu pơtô tơmâo tơlâo kơ. Ñu ong gup tơ ñu pơtô tơmâo tơlâo. Tơdah ong gup mơ̆ng kŏ yơh anai ôh. Ñu pơtô tơmâo yơh anăn. Ñu phưn ñu ƀuh kơ. Ñu mơ̆ng ñu pơtô ñu mơ̆ng tơlâo ƀuh. Ôkê. Wa qulu hittatun. Wa qulu laĭ wĕ phung hư, laĭ phung hư anai dua wĕ phung hư hittatun. Laĭ hittatun anai dua lĕ Allah mơak pai dosa phung kâo hai. Đao phung ñu laĭ anăn anăn. Tŭ đao dua đao, đao Allah đao ñu kơ anai. Kơ anai laĭ đao Allah mơak pai ñu ƀu laĭ ôkê anai anai. Wa qulu hittatun anai, wa hơi Allah mơak pai dosa phung kâo hai. Pô laĭ, naghfir lakum, tăn tŭ kơ mơak pai phung hư yơh. Allah janji kơ anăn. Laĭ wĕ lĕ, dua wĕ, Allah mơak pai dosa phung kâo hai. Allah lĕ tăn tŭ kơ mơak pai phung hư yơh. Naghfir lakum anai, tăn tŭ kơ mơak pai phung hư yơh. Pơjuh dosa, hơpuh dosa. Qulu pơjuh dosa phung kâo hai wĕ, mơak dosa phung kâo hai wĕ, yua kơ mơ̆n. Allah ƀuh lĕ Allah. Brei ñu lơbeh jing kăn gai gai tŏ ti zaman anai kơ. Khatayakum anai, dosa phung hư anai. Naghfir lakum kơ mơak pai phung hư, dosa phung hư. Khatayakum, khataya anăn dosa, kum anăn phung hư. Klŏh nao wa sanazidul muhsinin, Allah Taala kâo pơthêm bơi kơ gơ̆ ngă sem nao kâo pơthêm gơ̆. Nao, thêm ƀu sem bơi kơ ñu gơ̆. Wa sanazid nao pơthêm yơh anăn. Al muhsinin, gang kâo ngă sem. Nao, wa sanazid Taala kâo pơthêm. Al muhsinin, gang kâo ngă sem. Yơh pô đa ñu laĭ anăn bơ anăn, fabaddala alladhi, fabaddala maka ñu slih. Allah pơđai ñu ngă gĭ kơ anai nao. Đa lĕ hơmpul ƀai phŏng kâo hai, đa dua lĕ anăn nao. Fabaddala ñu slih yơh anai. Maka phŏng ñu slih. Alladhi gang kông anăn nao. Zalamu ƀuh kơ, gang kông zalim mơ̆ng phŏng ñu anăn, qaulan. Ñu slih ƀuh mơnuih kơ anai nao, đa lĕ kâo wa qulu hittah anăn nao. Ghairal ladhi kơ gai mơ̆ng ƀuh mơnuih qila lahum, ôkê. Ghairal ladhi qila lahum. Gang kông zalim phŏng ñu ñu slih ƀuh mơnuih kơ gai mơ̆ng ƀuh mơnuih gang đa ñu laĭ nao. Kông Allah pơđai ñu laĭ hittah kơ anai nao. Tơ anai, qaulan nao ƀuh mơnuih. Ghaira nao kơ gai. Alladhi nao kông qila lahum gang laĭ nao pă phŏng ñu. Mơ̆ anai gang laĭ pă phŏng ñu anai đa ngă gĭ, đa qulu hittatun anai. Klŏh anai slih ƀuh mơnuih anăn ñu laĭ či ƀuh mơnuih kơ gai ƀơ. Ôkê. Fa anai, yơh fa sababiyah anai, fa anzalna. Sebab phŏng ñu slih ƀuh mơnuih anăn yơh. Pô lĕ kâo pơtrŭn alal ladhina zalamu tơ ngŏ gang kông zalim mơ̆ng phŏng ñu anăn. Rijzan azab. Rijzan hasa azab minas sama. Mơ̆ng ngŏ ngĭ mă. Ƀuh mơta kŏ mơ̆ ngă, tŭ sa pô trŭn azab ƀuh mơta kŏ yơh mơ̆ anăn. Bima, sebab hŏng hơgĕ gĕ ƀuh kơ. Bima anai lĕ sebab hŏng hơgĕ gĕ. Kanu mơta yơh phŏng ñu anăn. Yafsukun kông phŏng ñu ngă fasik ngă tŭ sa anăn. Nao. Anai fasiqun anai an yakhrujun an taatillah. Ñu lĕ gang biă mơ̆ng taat pô nao. Wa'id. Wa'id hơgĕ anai ta hơtao wĕ. Nao. Istisqa, hơgĕ istisqa anai. Ƀuh yơh sơmyang istisqa anai sơmyang gĕ kâo ia jan nao. Ta hơtao wĕ, wa hơi phŏng Bani Israel anai. Istisqa Musa, Nabi Musa anai lĕ kâo ê pơ phŏng hơi anai, wơr glai tơ lĕ, wơr glai tơm lăng pioh, tŭ 40 thŭn hŭ ê ñăm ôh anai. Pô nao pô kuasa pô anai pô đa Nabi Musa mơ̆ kơ jư nao. Tŏng ƀuh tâo nao, mơta ê ñu čah mơ̆ng ƀuh tâo 12 mơta ê. Hơkrŏm ñu mă hê, plei ñu čơnen kâo jư nao. Hơkrŏm ñu mă mơta ê anai. Hơkabilah ñu mă sa ƀuh kơ. Wa iz istasqa ƀuh kơ ta hơtao wĕ, wa hơi phŏng Bani Israel, nikmat kâo, nikmat Allah anai. Ti tŏ istisqa lĕ kâo ê jan, lĕ kâo ê nao, istisqa nao lĕ kâo ê. Musa, Nabi Musa lĕ kâo ê, li qaumihi, lĕ kâo ê brơi hai, brơi kaum ñu. Faqulna, maka kâo hŭ laĭ, Allah laĭ nao, kâo hŭ laĭ nao pă Musa laĭ, idrib, hơgĕ idrib anai, tŏng wĕ, bi asaka, hŏng kơ jư hơi, bi anai hŏng asa anăn kơ jư. Ka anăn hơi, kơ jư, kơ jư kơ pă. Kơ jư hơi, al hajar, mơ̆ kơ jư anăn tŏng ƀuh tâo anăn nao. Fanfajarat tŏng hlâo, ñu ê ñu, mơta ê ñu đuaĭ biă mơ̆ng ƀuh tâo anăn yơh, ñu đuaĭ biă, ñu pơnơh biă mơ̆ng ƀuh tâo anăn nao. Hơdôm, minhu, minhu nao mơ̆ng lei. Mơ̆ng ñu anai mơ̆ng nao, ñu nao mơ̆ng lei. Nao mơ̆ng ƀuh tâo min al hajar anăn nao. Kâo tơl thâo yơh anai. Minhu anai nao mơ̆ng al hajar anai. Dôm isnata asyrata aina, 12 aina mơta ê. Kŏ ê kơ hŏ, mơta ê kơ hŏ. Aina mơta ê yơh anăn. 12, sebab phŏng ñu anai 12 kabilah, 12 krŏm. Ê kơ 12 anai kơ pô brơi ƀuh kơ. Qad alima, qad is biă biă yơh anai. Lăng is biă biă yơh inna kơ. Alima anai thâo. Thâo. Kullu anai gel gel. Kullu gel gel. Unasin manusia, gel gel manusia anăn ñu thâo masyrabahum, lĕ ƀĭ ñŭm phŏng ñu. Mơ̆ anai gel gel krŏm, 12 krŏm kơ anai anăn. 12 kabilah kơ anai ñu thâo lĕ ƀĭ ñŭm phŏng ñu. Hŭ hai anăn ñŭm lai lŏng kăng gai ôh. Ñu krŏm ti sa ñŭm ê, mơta ê ti sa, krŏm ti dua ñŭm mơta ê ti dua nao. Ôkê. Allah laĭ kulu, ƀơ̆ng wĕ phŏng hơi, Bani Israel, wasyrabu, ñŭm wĕ, min rizqillah, mơ̆ng rizki pô. Wala ta'sau, jui yơh pô hơi ngă binasa anai anai. Tơdah hơbăng yơh anai wala. Tơm yơh, tơm hơbăng yơh. Tơm la ti sa mă yơh surah Baqarah anai. Tơm la yơh. Ha, tufsidu. Tufsidu. Mơ̆ anai ta'sau anai yơh gơ̆ mơ̆n. Jui pô ngă pơbinasa, fil ard tơ ngŏ ƀŏ lhu anai, mufsidin, pơbinasa, gang kông pơbinasa. Mufsidin kiăng kơ binasa. Mă nă jui phŏng tơ ngă pơbinasa tơ ngă ƀok Lŭ anai. Ôkê, pơ anai tơtŭ ƀăn glai ƀôh, ƀăn glai anai. Wa idh, ta tơ wĕ, wahai phung Bani Israel, qultum, phung hơ̆ laĭ, ya Musa, wahai Musa, lan nasbira, phung kâo anai dŏm jơ̆ng ôh, sơbơ̆t pơh ôh, ala, tơ ngŏ, ta'amin, makanan ƀơ̆ng wahid, dŏm ƀơ̆ng makanan kông kông anai. Makanan pô yua ngŏ ngĭ mă yơh lĕ ñu ƀơ̆ng jơ̆ng ôh kha yơh. Tơ anai makanan tơ anai pla, nao gŭ, nao pĕ, nao khĭ mơ̆n. Pô makanan pô yua ngŏ ngĭ mă hŭk makanan khĭ afdal jing anăn kơ. Pô ñu laĭ Nabi Musa. Phung kâo anai dŏm jơ̆ng ôh, ƀơ̆ng kông kông anai. Hŏ ngă khĭ ôh tăn mŏk. Hŏ ƀơ̆ng sek, sek ƀơ̆ng yơh ƀă. Mda klih, mda tơnơ̆, mda khĭ mlai. Kơ ôh pô tơm ya tu tơ umum mơ̆n pơ anai anai. Ha, umum tơm pơ tŏ kitab nao phung ñu tơm pi ñu, phung Bani Israel anai. Mơ̆ lĕ phung ñu laĭ. Tŏ pă glai anai, tŏ pă glai anai anai. Tŏ pă glai mơ̆n anai. Ôh, anăn wallahu a'lam, tơ thâo ôh, sơpă phu hadih ôh kơ khan tơm nun ôh anăn. Kơ anai lĕ phung ñu anai ñu thâo tơm nun. Ha, ƀơ̆ng yơh, pô ngă lui sơkê, lui kơ, kơ mlai, lui kơ. Hơčang nao khĭ ôh, pơnơh mă ñŭm ƀơ̆ng yơh. Tuah tơ jơ̆ng ôh, ha makanan anai, phung kâo dŏm pơh ôh, ƀơ̆ng kông kông anai, ha jơnih makanan kông kông anai. Fad'u, đŏ wĕ hơ, đa Nabi Musa anăn, phưn ñu phưn kơ anăn, ƀôh kơ. Đŏ wĕ, hŏ kơ lĕ tŏng đŏ kơ hao, ƀôh kơ, tui tơm ya anăn. Či lĕ tŏng đŏ hai, anăn kơ anăn, đŏ wĕ hơ, Musa. Lana, untuk phung kâo, samơ̆ phung kâo, rabbak, pô hơ. Hơ lăk kâo pô hơ anăn. Tơ anai lĕ, lăk kâo pô wĕ, pơkă kơ tơgai ôh, ñu laĭ đŏ pô hơ wĕ, ñu laĭ anăn, ƀôh tơm ya jơ̆ng. Tơm ya ngă Islam anai, hơ lăk kâo dua nao pô hơ anăn, tơm ya jơ̆ng, ñu anăn. Yơh. Anăn dua nao pô tơgai, dua nao Allah anăn, ñu pơngĭ păng ƀiă. Ñu ya Musa lĕ hơ dua nao pô hơ anăn. Sa lĕ pô kơ gai kâo yơh ñu ya anăn ƀôh. Ha, ñu či ôh anăn. Pô ta sa mơ̆n tơm pơpŭ nŭ ñu ya lĕ kiăng adab anăn. Yukhrij, plei kơ pô ñu tơ pơbiă mai. Pơbiă mai mơ̆, lana samơ̆ phung kâo. Mimma mơ̆ng hơgĕ hơgĕ. Tumbitu, tơmuh. Al-ard, mơ̆ng gĕ lŭ ñu tơmuh, pơgŭ mă anai, đŏ. Ñu lăk đa Nabi Musa lăk kâo pô, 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 pơtơmuh, pơyăm tăm, pô kơyâo mơ̆ng ngŏ lŭ mai anăn. Mơ̆ng lŭ mai, ƀôh kơ, tumbitu, tumbitul ard anai, tơmuh. Al-ard tu mă kơ, plei kơ lŭ anai, pơtơmuh, phŭn kơyâo, yăm tăm mai. Ƀôh kơ, min baqliha. Min baq, min mơ̆ng gĕ, baqliha. Baqliha anai iĕ pi čăm kơ anai anăn. Yơh. Čŏp, čŏp. Mai baqliha yơh anai. Anăn yơh. Ôkê, lĕ mơ̆ng anai. Dan hơtơ wĕ, wahai Bani Israel, ti tŏ kâo kông phung hơ, mơjai laĭ, wahai Musa alaihissalam, phung kâo ti hŭ dŏm hŭ ôh, ti ngŏ makanan ha sa jơnih kông kông anai. Lăk kâo wĕ hơ nao pă pô hơ. Brei ñu pô anăn, brei ñu pô anăn, pơtơbiă mơ̆ng ha lŭ anăn, brei phung kâo. Hơgĕ hơdôm hơdôm yăm pơtăm, baqliha anai yăm pơtăm. Yua kơ gĕ boh tơmŭn. Ha, kơ anai makanan pơngĭ anăn. Sĭt ƀơ̆ng lŏ pơngĭ jing lŏ wă, ñu pơngĭ jing anai anăn kơ. Nao đŏ ƀơ̆ng tơmŭn wă yơh. Pih, pih yơh. Bai, bơnai bai, bai ñu thâo gơ̆ ngai. Ƀôh kơ? Yua yăm tăm yua kơ boh tơmŭn kơ anai anăn. Baqliha anai boh tơmŭn anai anăn. Boh lĕ sŭn pơtih. Boh sŭn pơtih kơ anai. Boh sŭn pơtih lĕ hŏ lŭ wi kơ anai. Boh sŭn pơtih anai. Tăp mơ̆ng anăn kơ baqliha, wa qissaiha anai. Kơtă. Ôkê. Kơtă anăn. Lơtă, ha, lơtă, kơtă mơ̆n anai. Ha, kơtă. Dan boh kơ, boh lĕ sŭn mơgeh. Ñu đŏ pă jơnih anai, boh tơmŭn. Boh sŭn pơtih. Kơtă. Boh sŭn mơgeh. Kông ƀơ̆ng pô makanan, ƀơ̆ng makanan pih pih sem ñu anai đŏ jơnih anai anăn. Ha, ƀôh kơ? Ha, anăn jơlan anai kơ anai. Sĭt kơ ƀôh. Min baqliha wa qissaiha. Ôkê. Ôkê. Boh kơ anai jum. Boh liha anai, boh kơ anai, boh tơmon. Kisa ih ha boh kơ anai nè. Boh son. Ha, boh kơ. Tŏp mơ̆ng anăn nè. Lơta. Ôh, boh son mơgeh. Ha, boh son teh. Wa fumiha anai kơ anai. Kơ anai lĕ kơ tơ ti pă jơni phung ñu đô anăn nè. Mĭn kisa ih ha anai boh tơmon anai. Fumiha anai boh kơ, boh son teh. Adasiha kơta. Basaliha anai boh son mơgeh, pă jơni ñu phung ñu đô anăn. Mĭn boh liha anai yăm tăm, ôkê. Mĭn boh liha anai yăm tăm phung tơmon mai ngă lâo anăn. Yua kơ kơ kisa ih ha, ha anai nao mơ̆ng lei anai, thâo tơmĭt ha anai kơ, ha nao mơ̆ng lei. Ha nao mơ̆ng lâo anai yơh anai. Ôkê. Biă mơ̆ng lâo mơ̆n anăn. Boh tơmon ñu, boh tơmon kơ, boh tơmon lâo anăn nè. Mungkin boh tơmon pơkă, tơmon lâo. Wa fumiha dan kơ boh son teh, biă mơ̆ng lâo anai mai, ha nao mơ̆ng nao al-ard nè. Wa adasiha dan kơta, kơta kơ kơta, biă mơ̆ng lâo anai mai, wa basaliha boh son mơgeh. Ñu laĭ anăn ñu pơhă bi ñu đô ñu đa Nabi Musa lơkâo pô phe, khĭn hơi anăn. Qala Nabi Musa laĭ anai: Atastabdiluna, adakah phung hơi khĭn slih? Nabi Musa, Yêsu laĭ mơ̆ng ñu anai, atastabdiluna, an, adakah. Adakah phung hơi khĭn slih alladzi huwa adna, alladzi huwa adna anai, makanan kông pih pi ăn, boh tơmon, boh kơ, boh son teh, kơta, boh son mơgeh. Bloh makanan sem pô bai kơ ñu al-manna was-salwa anăn. Ada Nabi Musa adakah khĭn mơ̆ boh tơmon boh son anăn slih jơni. Anai pô bai sem jeng ôh, Nabi Musa laĭ mơ̆ng ñu anăn. Yơh kơ? Nabi Musa laĭ, atastabdiluna alladzi huwa adna. Alladzi huwa adna anai maksud anăn yơh anăn. Makanan kông ăn, adna anai ăn. Adna anai ăn. Nè. Adna anai ăn. Bloh anăn alladzi nè, alladzi huwa nè, alladzi huwa anai makanan anai. Adna anai makanan kông ăn. Yua kơ kơ tơ khan kơ anai boh tơmon, boh son teh, kơta, boh son mơgeh, ăn. Billadzi huwa khair, hăng makanan lăp sem, makanan sem kơ pô bai phung ñu anăn. Al-manna was-salwa nè boh kơ. Ha, manna anai em ñu pơngi yua anai. Kơ anai ulama laĭ anai thâo kơ pơngi tơlơi ôh boh kơ. Hŏ kơ anai ñu pơngi thâo kơ pơngi tơlơi ôh. Kơ anai hŏ kơ pam yao lĕ pơngi yua anai nè. Ñu ƀâo phơ kơ ñu pơngi kơ. Ñu anai. Bloh anăn salwa kơ lŏ pơpih pih pơngi pô pam yao nè. Bloh ñu mă khĭn lih boh tơmon boh kơta anăn ta sơnăng mơ̆. Ñu kơ lĕ ñu khăng kŏ boh kơ. Jing mơ̆ng Nabi Musa laĭ adakah phung hơi khĭn slih boh makanan kông ăn anai hŏng makanan sem kơ. Bloh anai laĭ anăn bloh. Nabi Musa laĭ, ihbitu Misra. Nao nè, nao plei laĭ nao nè, nao truh nè. Hơkĭ kơ phung hơi khĭn anăn. Hĕ anai pô bai khĭn ôh yơh. Ihbitu anai, trŭn nao, trŭn nao, trŭn. Boh ihbitu anai, qulnahbitu minha nè. Pai bloh yơh anai. Qulnahbitu minha jami'a nè. Trŭn nao, tơbiă nao wĕ. Misra nao plei laĭ kơ đeh, Misra anai baladan nè. Nơgao laĭ kơ đeh. Pơđai anăn ôh. Hă ñu đô mă khăng kŏ đeh anăn. Thâo gơ̆ng khăng kŏ kơ. Kông Allah pơđai Nabi Musa đa sĭ mơ̆ yơh, lĕ mơ̆ yơh pơ. Nabi lĕ mơ̆ hŭ taha hŭ anai neh đai ôh. Hă, tơmô sơbô kơ kơ. Boh ñu su kơ. Ôkê. Hai đa sĭ kŭt ban su sơbô mơ̆ng ƀĭ mă. Ôkê. Hŭ taha đa sĭ kŭt ban tơ ai mơ̆. Hai nao su lĕ mơ̆ sơbô kơ mơ̆ng ƀĭ mă. Ñu su sơbô, mơ̆ sơbô kơ boh kơ. Tơm yơh ŏng kơ ŏng kơ ñu anai, Misra, nao nè, kơ lĕ nao nè. Fa inna lakum ma sa'altum. Phung hơi hâo, hơkĭ kơ phung hơi hâo nè. Mlai kơ hâo kơ tơ boh tơmon boh kơta nè nao nè. Nè čang đô. Ôkê. Yua kơ nao kơ lĕ kơ hâo kơ ôh. Ča al-manna was-salwa nè kơ hâo ôh anai. Ča đăp đa makanan ƀĭ sem anai, pô bai anai. Boh tơmon boh kơta kông hơi tơ khĭn hâo anai mlai kơ hâo kơ ôh. Nao nè. Fa inna lakum ma sa'altum. Samơ̆ kơ phung hơi kơ phung hơi hâo nè hâo yơh. Hai ƀing lĕ phung ñu đô anăn bloh, Allah čĕ tuh yơh anai. Wa duribat alaihimuz zillatu wal maskanah. Allah ngă bai phung ñu wa duribat anai, ju'ilat, yơh ngă bai kơ phung ñu. Alaihim anai phung ñu, phung kơ, tơngŏ phung ñu anai, tơngŏ phung Bani Israel. Az-zillah. Nè, az-zillah anai, mơ̆ sa lĕ gŭ pi mơ̆ sa mă bi lap lơhŭt ƀơ̆ng yơh. Thiệt thòi lĕ mơ̆ sa thiệt thòi bi lap anăn. Wal maskanah anai, kăn tơmăn lơhŭt, kơ ya yơh pơk anai, tai ñu mơ̆ sa kăn tơmăn lơhŭt ƀơ̆ng yơh. Pô ñu čĕ čơmngư anăn bloh anăn, nai yơh anăn. Čĕ lĕ ƀu yơh gŭ anăn bi lap lơhŭt. Mâo sa lĕ gŭp ê anei ăn bi lap lơhŭp. Lŏ nă mâo sa gŭp ê anei kăn lơhŭp. Bơ lŏ păn hŭ lui kơ dih. Păn hŭ sơbai. Tê hŭ lui anei, tê hŭ nă sơbai ha. Lŏ hŭ lui lĕ mâo sa kăn lơhŭp ngă kơ. Ôkê. Anei yơh az-zillah anei, az-zillah anei mâo sa bi lap, al-maskanah anei kăn tơmăn. Yơh nă, ti sa dua yơh nă, ti klâo anei, wa ba'u, wa ba'u anei kơ raja'u, tơlăp mai. Bi ghadabin, hŏng knŏng, ghadab anăn knŏng. Bi ghadab anăn hŏng knŏng, minallah knŏng mơ̆ng pô, ôkê. Knŏng pô. Yua kơ zalika, yua anăn, bi annahum, bi anei sebab hŏng phŏng, sebab hŏng biă biă phŏng ñu. Bi annahum, sebab hŏng biă biă phŏng ñu anăn. Kanu, mda phŏng ñu, phŏng hai anăn. Phŏng Bani Israel anăn. Yakfuruna, phŏng ñu kafir. Phŏng ñu kmlah, phŏng ñu pčăng. Bi ayatillah, hŏng ayat-ayat Allah. Ôkê. Wa kơ dơ̆ng anăn ôkê, wa yaqtulunan nabiyyin bi ghairi haqq. Phŏng ñu tŏm tai nabi-nabi hŭm ta lĕ. Hŭ lĕ, hŏng zalim anăn, hŏng yao ôh. Hai hơgang lĕ umat lĕ gĭn tŏm tai nabi. Phŏng ñu gĭn tŏm tai nabi. Nabi Zakaria, Nabi Yahya, ñu phŏng ñu tŏm tai anăn. Kăn Bani Israel lĕ anei. Ƀuh lĕ pô mya anei. Pô lĕ brei phŏng ñu hina, bi lap, ƀuh pô knŏng nă phŏng ñu, đei sa phŏng ñu kafir dơ̆ng ayat-ayat pô. Ƀuh nă phŏng ñu tŏm tai an-nabiyyin kơ, ƀuh. Bi ghairi haqq tŏm tai hŭ yao ôh kơ. Yua lĕ tŏm tai yao, yua lĕ nabi nă tă kăm tai, ñu nă tă ƀuh anăn, anăn yua tŏm tai yao ƀuh kơ. Ƀuh nabi hŭ ngă kơ ôh soh, yua dakwah ñu soh, dakwah phŏng ñu nă, nă tŏm tai, yua lĕ tŏm tai hŭ yao ôh yua kơ anăn. Zalika yua anăn, bima, sebab hŏng hơkĭ nă, bima anei sebab hŏng hơkĭ. Asau, hơkĭ asau, ngă maksiat nă, ngă dosa nă. Asau anei ngă maksiat, čăm lĕ ngă dosa nă. Hŏng hơkĭ kơ phŏng ñu ngă maksiat, ngă dosa, ngă drahka hŏng pô anăn. Wa kanu ya'tadun, tam tai phŏng ñu nă ya'tadun, ñu ngă pơmĭn nă. Pơmĭn hŏng mnuih ngă zalim mnuih. Ya'tadun nă, yazlimun. Yazlimun. Ngă zalim nă, ya'tadun nă, ngă zalim, ngă dosa hŏng mnuih, ngă pap hŏng mnuih. Čơ̆ng lang hŏng ƀăng sa sa anei, peng anei, al-hasiyah peng anei. Al-qaryah anei maksud kơ, wa idh qulnadkhulu hadzihil qaryah anei, qaryah anei kơ maksud ñu Baitul Maqdis ƀuh kơ. Qaryah anăn, anăn Quran anei tơlang pă ñu lĕ plei jing ôh nă, jing lĕ maksud al-qaryah anei Baitul Maqdis. Raghadan anei hani'an, ƀơ̆ng bơngi, ƀơ̆ng yua tui tai khĭn nă. Khuttah anei, kơ anei anăn hittah. Hittah Yêsu mơnă kơ Rabbana da' anna dzunubana kơ. Wahai Allah, hapus dosa brei, dosa brei phŏng kâo hai, hapus hơdôm hơdôm dosa brei phŏng kâo hai. Da' anei hapus. Anna mơ̆ng phŏng kâo dzunubana dosa semua. Rijzan kơ, rijzan anei adzaban. Azab, rijzan azab. Yafsuqun, kơ yafsuqun, ngă fasik anăn, anăn yakhrujun an ta'atillah, tơbiă mơ̆ng taat pô. Istasqa, kơ mơnă istasqa lơkâo ê anăn, sa'alallah, Nabi Musa anăn, sa'alallah lơkâo ti pô, ay yasqiya qaumahu. Brei Allah brei phŏng ñu mơñum ê, ngă brei ê tơbiă mơ̆ng boh tâo lĕ brei phŏng ñu mơñum anăn. Wala ta'sau anei. Wala tufritu fil fasad. Jui phŏng ngă dosa, ngă fasad, ngă kơiah truh knat. Jui phŏng ngă truh knat, ngă kơiah truh knat nă. Wala tufritu anei, jui ngă truh knat fil fasad, lăm ƀu ngă binasa, ƀu ngă kơiah kơiêng anăn nă. Alladzi huwa adna anei kơ phŏng ñu dŏ anei. Anei, ta'am, hơkĭ ƀơ̆ng, alladzi huwa aqallu qadran wa qimah. Tăp đa boh tơmŭn boh sŭn phŏng ñu ñu lap jing ča, ya anei hŏng kơ anăn kơ anei anăn. Makanan kông ăn ƀuh jing lĕ adna nă. Misran, hơkĭ Misran anei, ayya madinah, nao nă, ti krŏng lei kơ dih, ti plei lei kơ dih. Wa qissaiha jam'u qissa wa huwa nabatun simaruhu tusybihu al-khiyar. Ƀuh anei qissaiha anei, tơlơi kơ nabat, nabatun anei yua kơ simaruhu, phŭn boh nă boh ñu anei, tusybihu al-khiyar, yua kơ boh kơ khiyar anei, boh tơmŭn. Boh tơmŭn, khiyar. Walakinnahu atwal minhu, tapi ñu anăn tah jing boh tơmŭn. Thâo kơ boh kơ ôh seh boh tơmŭn, yua tah jing boh tơmŭn. Lĕ boh tơmŭn nă wĕ anăn nă. Wa fumiha anei hơkĭ, fumiha boh kơ, tơlơi kơ anei nă. Boh sŭn. Boh sŭn teh, tapi boh anei hintah. Boh sŭn teh. Hintah anei seh anăn yua kơ anei. Kông tơ boh tafsir ñu lăng lĕ, tafsir kơ ñu lăng lĕ, fumiha anei boh kơ, boh sŭn teh. Boh al-maskanah anei kơ al-maskanah anei, al-faqah. Al-faqah anei kăn. Mâo sa kăn gup lơhut, kăn tơman sut, wal hajah, mâo sa bơ̆t hajat lơhut, mơ̆ng yơh. Mâo sa yă bŭ kang lơhut. Wa ba'u raja'u. Neh. Fumiha ni hăn toh ni, hên toh ni yua kơ jenis saut ta ni ha, fumiha ni saut ta ni. Jơ̆ng pi ya, coba peng ni ha mơ̆ng. Wa idh ni. Ayat 58, wa idh qulna udkhulu hadzihil qaryah fakulu minha haitsu syi'tum ragada wadkhulul baba sujjada wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Makna ñu laĭ tran hơtao wĕ nikmat kâo Allah wơhơi Bani Israel. Ti tŭ kâo Allah laĭ tơmơ̆ wĕ phung hư wơhơi Bani Israel Baitul Maqdis, tơmơ̆ plei Baitul Maqdis nao wĕ. Neh. Ni, tơmơ̆ Baitul Maqdis nao wĕ. Tơbloh ƀơ̆ng wĕ phung hư, mơ̆ng hơgĕ hơgĕ kông sem ti dơlam ñu tui hơtai khĭn, ƀơ̆ng boh kyâo, phŭn kyâo kông tŏ plei Baitul Maqdis ƀơ̆ng tui hơtai khĭn. Dan tơmơ̆ wĕ phung hư, tui boh ƀăng Baitul Maqdis anăn, hŏng kŭ kŏ bia gup, tơmơ̆ kŭ kŏ bia gup. Wơhơi pô đa phung ñu neh, dan dua wĕ phung hư laĭ, wơhơi Allah, hơpŭ dusa, dusa phung kâo hai wĕ. Tăn tô kâo Allah mơah ampôn brơi dusa, dusa phung hư, phung hư ni phung Bani Israel. Dan kâo Allah akan pơthem pahla brơi gang gang kông ngă sem. Neh, brơi gang gang kông ngă sem ni gak ni brơi. Gak ni bloh. Neh, bloh agang ni gak mlŏk. Neh, agang. Brơi agang gang kông ngă sem. Bloh anăn ñu ngă ih bơ, ayat 59, fabaddalal ladzina zalamu qawlan ghairal ladzi qila lahum. Fa anzalna alal ladzina zalamu rijzam minas sama bima kanu yafsukun. Neh, yơh makna ni ba yơh. Maka gang gang kông zalim anăn, hô slih boh pơnuih, kơgai mơ̆ng boh pơnuih kông gang pơđaơ brơi phung ñu laĭ anăn. Pơđaơ laĭ phung ñu gĕ hĕt toh mơ̆n, dua. Ôkê. Hŏng sebab yơh anăn, sebab phung ñu slih boh pơnuih yơh, kâo Allah hô pơtŭn azab mai mơ̆ng ngŏ lơngĭ. Nao tơ ngŏ gang gang kông zalim anăn, sebab hŏng phung ñu anăn fasik, neh. Fasik ni biă taat pô kông ñu laĭ mơ̆ng ni. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asakal hajar fanfajarat minhu isnata asyrata aina qad alima kullu unasim masyrabahum. Kulu wasyrabu min rizqillahi wa la ta'sau fil ardi mufsidin. Ayat 60. Dan hơtao wĕ nikmat kâo Allah wơhơi Bani Israel. Ti tŭ Musa alaihissalam hô dua laĭ kâo ia brơi phung ñu. Tơbloh kâo Allah laĭ wơhơi Musa alaihissalam, tong wĕ hư boh pơtâo anăn hŏng gai jư hư. Tơbloh Musa alaihissalam kơ hô tong, maka hô tơbiă mơ̆ng boh pơtâo anăn 12 kŏ ia. 12 mta ia neh, kŏ ia yơh gak mơ̆n. Sơbiă biă gel gel kabilah anăn thâo kưn lơbĭ mơñum phung ñu. Hŭm hă gak mơ̆ hă găn ôh. Ia hai hên mơñum. Allah laĭ ƀơ̆ng dan mơñum wĕ phung hư mơ̆ng rizki Allah, dan jui yơh phung hư ngă kơyah kơyơ̆ng ti ngŏ ƀă lŏ ni. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardu min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Wa duribat alaihimuz zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin minallah. Dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtulunan nabiyyina bi ghairil haqq. Dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Makna ñu laĭ dan hơtao wĕ wơhơi Bani Israel. Ti tŭ kông phung hư mơyai laĭ wơhơi Musa. Phung kâo ti hô tơm ôh ti ngŏ makanan ha sa jenis kông kông ni. Ôkê. Laĭ kâo wĕ hư nao pă pô hư. Brơi ñu nao pô, pă tơbiă mơ̆ng hlŏ anăn brơi kơ phung kâo hơdôm hơdôm yăm pơtăm, yua kơ boh tơmŭn ni. Boh lơsŭn pơtih, kơtă, dan boh lơsŭn mơgeh. Nabi Musa su laĭ, yua hơgĕ jing phung hư ni. Đŏ slih hơgĕ kông ñu anăn, bih bih ăn, hŏng hơgĕ hơgĕ kông lơbih sem. Boh sŭn hơgĕ anăn, boh tơmŭn bih bih ăn. Kơ lơbih sem hơgĕ. Yua kơ ia ni, yua kơ lŏ pơngi, yua lŏ wă kơ ni anăn. Yua kơ kơ̆ng phung kơ̆ng slih anăn. Ôkê. Tơbiă nao wĕ phung hư, pă plei hlei kơđeh, phung hư akan tơm hŏng hơgĕ kông phung hư khĭn anăn yơh. Hê, boh tơmŭn, boh sŭn anăn mlei kơ hô kơ. Ƀiă mơ̆ sa nao nă, plei lei kơ hŭ kơ. Mă ka phung ñu kơ mơ̆ trao hŏng hawa nafsu phung ñu jing hơgĕ kông Allah plih guah pui kơ phung ñu ƀuh kơ. Pô plih guah sem jing ñu ngă tui hawa nafsu khĭn hŭ pơp sŏn hŭ tơmŭn nă. Oleh yua anăn yơh Allah ngă brei phung ñu hina bi lap ƀuh kơ. Dan kăn tơmăn. Tơbloh phung ñu nao hŭ tơlăp nao hŏng djŏ kơnong mai ti ngŏ phung ñu. Sebab hŏng gĕ, hŏng phung ñu kơmlah hŏng ayat-ayat Allah. Dan phung ñu păm tai nabi-nabi alaihimussalam. Hŏng zalim ti hŭ djŏ ôh. Kông yua anăn, mai mơ̆ng sebab hŏng phung ñu ngă tơgah ka, ngă dusa, dan ngă truh kơna. Jing bi. Tơh tơm ni, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hă? Nabi Musa mtai kon ñu mtai kơ? Nabi Musa mtai. Kơ nă. Nabi wăl klai blon, wăl klai lăp hŏ kơ hŏ mơ̆ lŭm. Ƀon pai 40 thŭn, mơ̆ ƀai. 40 thŭn nă. Ƀon pai 40 thŭn kơ.